Sabwi ikaze nshuti bagenze bahise mudukurikira ku rubuga rwa televiziyo Renaissance ndabahaye ikaze aya makuru tukaba tuyatangurira ku ncamake yagize umugwi w'igihugu jeje kumenya ukuri no kurekuriranira CVR ngo arukwiye gukora ibikorwa icarimwe hakaba gutohoza amabi yabaye no kunywanisha abantu muri iki gihe mukaza gukurikira muri aya makuru Jean de Dieu Mutabazi atwara umugwi w'igihugu jeje kugwanya ihonyabwoko. Aho ukera ku munsi wa gatandatu abakenyezi bahurikiye mu mugambwe CNDD FDD bazo kwihereza amabarabara ngo mu kugaragaza inguvu bafise ariko rero ivyo ngo bikaba ari ukugirira kwiyamamariza umugambwe CNDD FDD hakaba hakoreshwa n'amajambo yo gucanishamwe abantu nayo ku itariki 11 z'ukwa gatanu ku mwaka utashe harahimbazwa urupfu rw'umuririmbyi Bob Marley akaba no kuri uyu wa 11 z'uku kwa gatanu uwo munsi ukaba uzohimbazwa mbega abanywanyi ba Bob Marley uwo munsi bawuhimbaza gute vyose murabitora muri aya makuru tugira tubashikirize tukabibutsa yuko aya makuru mushobora ko yasanga no ku rubuga ngororakanamenyi rwa televiziyo Renaissance rwa YouTube. Umuhari w'abakenyezi ba CNDD FDD bariko baritegura kuzindukira mu mabarabara kuri uyu wa gatandatu kugira berekane inguvu bafise ariko ivyo bikaba biteye amakenga abatari bake bakibaza nimba atari kwiyamamariza umugambwe wa Petero Nkurunziza CNDD FDD ni nk'umufasoni Juliette NIJIMBERE radushinga nuko umutekano ugaruka mu Burundi akaba abona ko guhamagarira abarundi bose ko boreka guhendwa bakabona ko abo abagore bariko barakorera ubutegetsi butanezwe abanyagihugu. Uruvino rwabo nigo rwanciye umutima rurarandura n'ukuri rurarandura umutima kuko wumvirije ivyo bavuga arabavyeyi arabamama arabakenyezi birababaje cane sinari nziga kuvyumva mu kanwa kabo bantu ngo izo ntumva ngo nizibimenye ngo zimenye yuko atawundi atari umugambwe CNDD FDD. None bari muri demokrasi yukumva yuko umugambwe umwe ari wo ushobora kwiyamamaza abandi ntibaronke ikibanza cyo kuvugiramwo. Birababaje cyane hanyuma ivyo kubandanya igikorwa ca CNDD FDD nyene bariko barakora kuko bari muri uwo mugambwe igikorwa kiriko gikorwa n'ugwaruka rw'imbonerakure amajambo akoreshwa namwe amajambo yakoreshejwe n'umukuru wabo Nkurunziza niwe yatanguye kubwira abantu abatera ubwoba ngo izo ntumva ngo zimenye ko zizohera nk'ifu y'imijira none ubu ryabaye ijambo rikoreshwa ryama mu kanwa k'abakozi ba Nkurunziza baba ugwaruka baba abakenyezi baba abanyepolitike bari kumwe baba babura amatari ba komiseri. Urumva rero ibintu biriko biraba ni ibintu byo gufata nka nkama kuko birateye ubwoba abarundi nibavyumve abarundi aho bari hose nibumve ko batari mu mahoro batari mu mutekano ayo matora bariko barategura babatera ubwoba n'amatora yabo samatora azogirira neza abarundi samatora azotuma abarundi bava mu nzara barimwo azotuma abarundi barungika abana babo kwishuri azotuma umunyagihugu ashobora kwivuza akaronka umuti kuko ibintu byose byarayangaye mu Burundi. Rero nibakanure babone barundi kazi bene wacu mwebwe muri mu misozi ntibabahende ntibaje ko ngo babahende ngo barefise ibyo bariko barabafasha barababesha cane ntaco bariko barabafasha bariko barabatera ubwoba bariko barabangaza bariko babangariza abana banyu bariko barahohotera abana banyu benshi bamwe buzuye mu maprison abandi nabo abigeme bariko barabashurashuza nta kintu kiboneka cukuri
kiriko kirakogwa nabo bakenyerera rugamba baba bakenyerera rugamba zabimbonera kure baba uwo mugambwe CNDD FDD. Amakuru tabateguriye turayabandanya. Pierre Claver Ndayicariye arongoye umugwi ujeje ukuri no kunywanisha abarundi atuka abo yotegerejwe kwiyegereza kubera bugize ico baterereye mu gikorwa CVR yashinzwe. Ivyo bikaba bivugwa n'umushingwamanza Armel Niyongere afatiye aho Pierre Claver Ndayicariye aheruka kwifatira mugahanga Idshirahamwe rihanira gateka kazina muntu kwisi Human Rights Watch. Ndayicariye yavuze ko iryo shirahamwe ari ikivumwe kwisi atakindi rikora atarukubesha ko ivyo rikora biteye n'isoni. Aho urongoye CVR yabivuga yisunze ivyanditswe n'umumenyesha makuru Juliette ku mbuga ngurukana bumenyi asubiramwo ibiri mu cegeranyo c'iryo shirahamwe atubwicanyi burabandanya atacamira mu Burundi. Kurikira umushingwamanza Armel Niyongere yari umutumire mu kiganiro Club de la Presse. Umuntu ahangana n'amashirahamwe yarakwiye kumuha ahubwo ivyo akorera ko mu kunywanisha abarundi kumenya amabi yabaye mu Burundi. Human Rights Watch si ishirahamwe risanzwe, ni ishirahamwe rikomeye ryubahitse mu makungu rifise ivyo amatohoza yakoze no mu Burundi. Barakwiye gukorana bakaronka umuco bakaronka ivyo bakorera aho yo bifise amakuru ihijya mugwe kugira ujya mu gukorereko. Mugabo urumva sivyo baje gukora, sivyo ababashizeyo babahaye ngo bakore, bo baje kugira bashobore kunyegeza ukuri no kuvuga ukuri kutariko. Urumva rero mu gihe wewe washizweho utajuje gukora uje kunyegeza ukuri, utaje gukora ivyo abarundi barindiriye, ukajaho no munyifato atariyo, nibigi utegezwa gukora kugira ugumushimisha abagushizeho babone yuko ivyo bintu ujya mu gwe ntwari ukwiye no kujaho kuko ni harugagere kuko nubu hari bariko barahunga bariko baricwa. Mugabo urumva ko bashaka ko umugwi ujaho kugira bavuge ivyabaye urafukafuka ukuri ahubwo ugashaka kwigiza inyuma abafise uko kuri. Ucibirerekana neza yuko Petero Claver Ndayicariye atavyashoboye kunywanisha abarundi, ivyo ashoboye nibijya byo guteranya abarundi ahubwo no kunyegeza ukuri ku mabi yakoze mu Burundi. Turacari kuri uwo mugwi ujeje kumenya ukuri no kunywanisha abarundi. Uwo mugwi wo kuvugana ukuri no kurekuriranira ngo wari ukwiye kugira amatohoza wongera ushira habona uko ibintu vyagenze kugira urunganwe gubu rushobore kurekuriranira. Bivugwa na Jean de Dieu Mutabazi arongoye umugwi w'igihugu ujejwe gukinga ihonyabwoko. Kubwiwe kandi uwo mugwi wari ukwiye kuza urashingura iteka ibisigarira biza biratogwa mu binogo rusangi ntibisubire kubikwa aho abajejwe intwaro bakorera. Kurikira. Kurekonsira bapfuye kera dans les années autant yabarumariza y'ababirigi n'abandi baripiriye ni murekonsire arico gituma rero kugira ngo twe muturekonsiriye je no propose comme méthodologie nuko mwigabura mu migwi hakagira banketa n'abaca barondera la vérité. Twe twosaba yuko mwogenda de manière simultanée mwanketa muclarifia mwanketa muclarifia, comme ça il y aura une bonne gestion du temps. Ngarutse kuri exilé umuntu arashobora gufata ati hajya atwabonye de fosse commune hariho ntuzeye ibisigarira by'abantu bashika nka 30 20 bagaca bashya mu isandugu mu biro bya chef de zone. Ni manque de respect y'uwo muntu yapfuye. None twe ubu jewe ko je ndiho wowe uriho nawe uriho wifuza kuzohabwa gute? Répondons à cette question. Je nifuza ko twese tuzi ko tuzopfa, nifuza yuko abanje bazonyegeranye bakanshingura bagaheza bakagandara kandi bakaganduka sifire hejuru. None abantu buzoshira mu isandugu bashire mu biro nkuko CVR yobura basa ahantu yovuga ati administration makabanda gatonya tuheze tubahambe umwe apana muri fosse commune umwe wese mumva yiwe ntonya tubatondeka umunsi nuzeye abajeje kugira la vérité kuri bajya tuzohera dushire kwa mazina. C'est de loin plus élégant, plus humain.
Turacari mu makuru y'agateka kajera mu Idshirahamwe Akati Burundi ryasohoye icegeranyo kuvyerekeye ihohoterwa ry'abanyororo muri rusangi na cane cane abanyororo bakurikiranwa ku vyaha vya politike. Icegeranyo cerekeranye n'amezi wa kwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa kane uyu mwaka. Ayo maho iko guhohotera rero Akati Burundi ikavuga ko bifise biri ku mice itatu: akarenganyo kwikurikizwa ry'ingingo umukuru w'igihugu yafashwe yo kugirira ikigongwe abanyororo bamwe, hamwe no kubuza abanyororo kwivuza. Tukabishikirizwa n'umushingwamanza Jean Claude Ntiburumusi arongoye igisata c'amategeko muri Akati. Muri ico kiringo Akati Burundi yasanze amahohoterwa yakorewe abanyororo yafata imico itakarenganyo mu kurikizwa ry'ingingo y'umukuru w'igihugu yo kurekura abanyororo, kubagurwa ry'abanyororo hamwe no kubuzwa abanyororo kwivuza. Kuvyerekeranye n'akarenganyo mu gukurikiza ingingo y'umukuru w'igihugu yo kurekura abanyororo, Akati Burundi yasanze ko ikigongo c'umukuru w'igihugu yafashe igihe ariko yifuriza abarundi umwaka mushasha wa 2019 abanyororo bakurikirana ku vya politike batigeze bakironkako. Abashoboye kurekurwa twasanze arabari bahejeje iminyororo yabo, abandi nabo gasanga nabari bejejwe na za sentare. Akati Burundi ariko irashima yuko mu gushirwa mu ngero ry'ico kigongo c'umukuru w'igihugu hari abanyororo bashika 40 bafunguwe mu ibohero rikuru rya Mpimba bashoboye kurekurwa. Abo nabo bakaba bakurikiranwa kuba mu migwi igwana kandi atayo babafatiyemo. Kuvyerekeye kubagurwa ry'abanyororo, Akati Burundi irababazwa nuko kubandanya bakubagura abanyororo cane cane mu ibohero rikuru rya Mpimba bibondenye vyibonekeza. Ivyo navyo bikagirwa n'imigwi y'imbonerakure, abanywanyi b'umugambwe ku butegetsi basanzwe bapfunzwe mugabo bakinyegeza inyuma y'ico bise ngo ni mugwi w'umutekano. Ivyo navyo bakabikora bashigikiwe n'igipolisi gicungera ibohero hamwe n'ubuyobozi bw'ibohero. Aha twavuga kandi abandi banyororo bashika 30 bafungiwe ahantu hiherereye mu ahantu bita tingitingi, batagira uburenganzira bwo kubona n'izuba canke kugira babonane n'abandi banyororo bapfunganywe. Muri abo twavuga uwitwa Kwizera Egide, Manirakiza Aimable, Bizimana Vincent eka hamwe n'abandi. Kuvyerekeranye no kwivuza, Akati Burundi yasanze mu mabohero, mu mavuriro ari indani mu mabohero n'ubu hari ingorane z'imiti, kandi ko n'ubu abuyobozi bw'amabohero bubandanya bubuza abanyororo cane cane abanyororo bakurikiranwa ku vyaha vya politike kuja kwivuza hanze kandi indani atavyo bashoboye kubavura. Aha twavuga nko mu ibohero rikuru rya Gitega uwitwa Dombori Pascal n'ubu aremvye cane, ariko umuyobozi w'ibohero akaba yaramubujije kuja kwivuza. Tusaba leta y'u Burundi ko yokubahiriza ingingo za cane cane ubushikiranganje bw'ubutungane, ko bokubahiriza ingingo za sentare mu kurekura abanyororo baba barahejeje iminyororo yabo canke abajejwe n'ubutungane, kandi ko bohagarika bagashira n'imbere y'ubutungane abantu bose bakora mu mabohero, bagahava rero kandi bakihutira kw'imanza z'abanyororo cane cane izimanza z'abanyororo ba politike zitigera zitera imbere, ko bozihutira kugira ngo n'amabohero ashobore kujamwo asigaremwo ibitigiri bikeyi bishoboka. Hanyuma ikindi Akati Burundi yehereza ko nuko isaba yuko abatwara amabohero bariko baritwara nabi mu guhohotera abanyororo nabo nyene bohanwa bakakwa ayo mabanga. Nayo ngo bimenyesha makuru bikwiye kwitaho cane ibijanye n'indero y'ugwaruka mu biganiro bitegurwa, bakongera bakabashishikariza kandi no kwigenza neza. Ivyo bikaba byashikirijwe na Chanel Sabimbona, umuyobozi mukuru mu bushikiranganje bwo kumenyesha makuru, aho hakaba hari kuri uyu wa gatatu mu nama yabereye mu ntara ya Rumonge yo kuraba ingene boshiraho urunani rw'abamenyesha makuru b'abagenzi b'abana bafatanije n'ishirahamwe mpuzamakungu UNICEF. L'esprit qui a présidé à l'organisation de cette activité. Icadutumye gutegura iki gikorwa so kugira ngo tuvuga amajambo, ahubwo twaje kugira twicare hamwe kandi kugira twige uburyo bw'ingene twoshiraho urunani rw'abamenyesha makuru abagenzi b'abana, kugira tubigishe ibijanye n'ubuzima bw'igihugu hamwe no kubakuza mu buryo babayemo. Biraboneka kandi ko na cane cane twegereye igihe c'amatora,
abamenyesha makuru bashobora kwitaho cyane ibijanye na politike bakibagira ibindi bisata by'ubuzima bw'igihugu ibijanye n'ubuzima bw'abana bikaza mu kibanza ca kabiri naho rero izo ngorane zibonekeza canke mbere ziriho nubu iki gihe cari gikwiye kuba akanya ko kuganira tugatanga n'icokogwa ngo duteze imbere uburyo dukora mu gusohora amakuru ashigikira cyane inyungu z'abana b'abarundi mu kubaha akanya keza ko gushikiriza ivyiyumviro vyabo biciye muri ibi bimenyesha makuru bitandukanye atagisabwe dukeneye ko mwitanga mubishatse nkuko musanzwe mubikora ubushikiranganje nabwo buzobashigikira igihe cyose muzoba mubikeneye murasabwe rero kubikorana umwete kugira twubake urunani rw'intamenwa kugira dutange kandi ibiganiro ku neza y'abana b'abarundi nkuko biri mu mugambi wa leta w'iterambere w'umwaka w'ibihumbi 2018 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2017 dans le plan national de développement 2018-2027. Turiko twerekeza ku musozo waya makuru igenekerezo rya 11 rusama makungu aribuka urupfu rw'umuririmbyi rurangiranwa w'umudiho wa reggae Bob Marley bamwe n'abandi barerekana ingene uyo musi baba bamerewe n'ingene baba biyumva Katuyisenge Jean Chrysostome asanzwe akurikirana ibijanye n'umudiho wa reggae. Bob Marley yavukiye ahantu yitwa Roden Hall ku musozi wa Paroisse yitiriwe Mutagatifu Anne Saint Anne. Hari aho kuri uwo musozi ni naho umugabo w'umuhanga mu bya politiki witwaga Marcus Garvey yavukiye. Marcus Garvey muzakunda kumwumva kenshi kuko benshi bagiye bamufata nk'umuhanuzi kubera ko byinshi yavuze byagiye bisohora. Bob Marley yavutse ku itariki ya 6 z'ukwa kabiri mu mwaka w'1945. Avuka ku mugore witwaga Cedera Buka. Uwo Cedera Buka yamubyaye afite imyaka 18. Ku myaka 18 niho Cedera Buka yamubyaye. Cedera Buka rero nawe yakomokaga mu muryango w'abahinzi ba kawa, bahingaga ikawa, bagahinga ibitoki ndetse n'ibikoro lezinyame. Ubwo Cedera Buka yarafite imyaka 18 yamubyaranye n'umugabo bavuga ko yari captain mu ngabo z'abongereza abakoloni y'abongereza icyo gihe bari ho bakoloniza Jamaica nyine. Ubwo rero Isa Bob Marley mu gihe nyine yarafite imyaka 18 Isa Bob Marley yarafite imyaka 50 ubwo Bob Marley yavukaga urumva ko yarageze mu za bukuru. Bob Marley afite imyaka 10 gusa nibwo ise yapfuye. Bob Marley yarafite imyaka 10 ubwo urumva hari muri 55. Hanyuma rero nibwo nyina wa Bob Marley yaje kubimurira ahantu hitwa Waltham Park. Waltham Park aho ngaho bahimukiye Bob Marley afite imyaka 9. Aho Waltham Park hari mu murwa mukuru wa Jamaica. Ariko akaba ari agace karimo abaturage bakennye cyane. Noneho nyina aza kwimuraho bitaga French Town. Noneho ari naho aho French Town ni naho Bob Marley yagiye amara imyaka myinshi y'ubuzima bwe y'ubusore bwe ndetse n'ubukuru bwe. Ari naho yaje guhurira n'umugabo bitaga Desmond Dekker. Desmond Dekker niwe wamwigishije gato gufata kuri gitari ndetse no kuririmba ariko bitari cyane. Nyuma Bob Marley aza gushinga umurwi orchestre yari ihuriwemo nawe ndetse n'abandi basore babiri harimo uwo bita Peter Tosh ndetse na Banuela na n'isaha aracyariho na n'uyu munsi. Aho rero niho Bob Marley yagiye akora ibitaramo byinshi cyane kubera ko hari muri Capital. Nyuma aho ngaho yahuye no Desmond Dekker hari mu mwaka w'1961. Barakora uko bashoboye hamwe n'uwo murwi nyine yashinze ni Bob Marley wawushinze niwe fondateur yari membre fondateur uwo murwi witwaga The Wellers. Ubwo rero byageze aho Bob Marley yaje kurekana nabo ba Wellers noneho afata umwanzuro wo kwikorera wenyine nk'umuhanzi ushaka kuzamura injyana ye n'ibihangano bye mu njyana ya reggae. Le 11 Mai hazaba ari anniversaire ya 38 38e anniversaire. Arongera agasigura ko abantu bose bari bakwiye kurengera ibibatandukanya nyabuna bagakurikiriza ubutumwa Bob Marley yabasigiye bwo kunywana no gukundana hamwe no kurekuriranira.
Bob Marley abantu bamwibuka nk'intwari ikomeye yarwanyije akarengane ndetse n'ivangura ryakorerwaga abirabura si no muri Jamaica gusa ahubwo ni ku mugabane wa Amerika muri rusange. Ubwo rero yarahagurutse arahagarara ndetse nta nubwo yigeze agira ubwoba, yagiye anaraswa cyane mu bihe bitandukanye, bakamurasa bakamuhusha, bakamurasa agakomereka akajyanwa mu bitaro. Hari nubwo yigeze kuririmba akora konseri afite ibipfuko ahantu hose. Iyo wishe messenger ntabwo wishe message. Bob Marley na n'ubu navuga ko akiriho. Umuntu arapfa ariko ntabwo message ipfa. Kugeza ubu message yatanze iracyariho. Ntabwo rero bamwishe bageze ku cyo bashaka kuko ntabwo Bob Marley yazimye. Yatabarutse ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu ari nawo munsi bamwibukiraho ku isi yose. Iyo tariki ni itariki yashyizweho ihuriweho, ntabwo yashyizweho byabayeho. Birambabaza cyane, birambabaza nacyo twebwe abarasta turumwe aho ugiye hose ugenda wisanga mva kari wanyu. Rero Africa as one nation nk'igihugu cyacu, nje nkita igihugu kubera ko Africa ni imwe nyine. Numva twagakwiye guhaguruka tugahagara ku burenganzira bwacu ndetse tugakumira n'ubutumwa bubi butuma tugira ivangura ritera amakimbirane. Donc icyo turwanira kigahagarara, icyo ikituma duhangana, ahubwo tukarwanira ikiduhuza tukaba umuntu umwe. Icyo nagira abarasta b'abarundi nabwira ngo bihangane, ndabihanganisha kubw'igihugu kitameze neza, ndetse mbashishikariza gukomeza guhagurukira kurwanira ishema ry'igihugu cyabo, ndetse bagashyira hamwe kugira ngo yaba Burundi ndetse na Afrika muri rusange bibona amahoro. Nino ngaha duce dusozerera ko amakuru twatudewe kubashikiriza. Mwakoze mwese mwafashe umwanya wo kudukurikira, naho kwisango rizokurikira. Mugira amahoro iyo muherereye.